Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef yiwet n temsalt i d-yeffɣen ass-akini di tɣamsa, anda aɣmis Compétition yewwi-d ɣef yiwen n ccek d ameqqran i yesres uselway n la LFP, Mass Abdelkrim Medwar, ɣef kra n trebbuyaɛ anda yenna-d am akken ikukra ɣer tama-nsent, imahat ad kecment di yir lɛeb, les combines akken qqaren. Donc, Abdelkrim Medwar, aselway n la LFP, yettjirin le championnat, yenna-d imbeɛd imi ara d-ilint temliliyin, imi ara d-fken ismawen n trebbuyaɛ ara iruḥen ɣer ad d-ikkin di les compétitions africaines, akka d-tettwalim dakini, yenna-d l'envoi des listes tuerait selon lui la concurrence pour certains clubs à l'issue de la 35e journée, ce qui laissera le champ ouvert à des teams, meḥsub des équipes comme la JSK, la JSS ou même l'ESS de tenter le diable. Twalam, donc, Abdelkrim Medwar, am akken icukk di trebbuyaɛ-akini, u yenna-t-id ɛinani di yiwet n ṛṛadyu n tmurt n Lezzayer, yenna-d awal-akini belli yezmer lḥal ad d-ilint les combines, u yewwi-d ismawen n trebbuyaɛ-akini, ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi Compétition. Yebder-d même kra les matchs anda icukket netta di tama-s, yezmer lḥal ad d-yili wayakini, akka am dakini, akka newwi-d l'extrait-akini, la J. Donc, akka d-yenna dakini, la JSK jouera l'USM Belɛebbas 37e journée, et le UAT à Tizi, la JS Saoura jouera à Tlemcen, 36e journée, et recevra la SAM, 38e journée. Il y a aussi l'ESS qui est concerné, il ira à Tlemcen. Ɣef wayakini, ɛla ḥsab akken t-id-wwin di Compétition, Abdelkrim Medwar ad yili yeṭleb bac akkenni ad sselḥun yiwet la loi anda ara yublijin tirebbuyaɛ di temliliyin tineggura, xemsa temliliyin tineggura, ad yefreḍ ɣef trebbuyaɛ bac ad d-ikkin tmanya yimyuraren senior di 11-nni ara d-ikecmen bac ad d-ikkin di temlilit. Bac akkenni, pour éviter les combines, ɛla ḥsab-is, mulac tirebbuyaɛ ad ceggɛent les équipes réserve di les matchs ineggura, u d ayen ay isemḥen i trebbuyaɛ tixṣimin, balak yesɛan l'intérêt, bac ad rebḥent s sshala timliliyin-nsent. Donc, voilà d acu i d-yenna, u yenna-d diɣenni belli tella une commission d'éthique, neɣ amek i s-qqaren, département de l'éthique i la FAF, iwumi ɣef uqerruy-is Ḥalim Ǧendubi, netta ara yellin allen-is ɣef temsalt-akini, ladɣa ɣef temliliyin ara d-yilin di taggara n tilɣuɣa-yakini iḍulen, akken teẓram, donc, après le 10, anda ad d-yegri kan imezwura ara yettnaɣen, wara yessiwḍen ɣer tqacuct n tilɣuɣa bac ad yawi le titre de champion, akked diɣen i tneggura tid izemren ad ɣlint. Voilà, tawriqt-agi bɣiɣ ad awen-id-awiɣ, umbeɛd ad nuɣal ɣer wayen nniḍen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.